Mbak, ini kok beda sih? Etika batuk. 1. Gunakan masker saat batuk. 2. Gunakan tisu atau sapu tangan saat batuk. 3. Sebelum membuang tisu, lipatlah tisu ke arah dalam. Lalu buang tisu pada tempat sampah infeksius dan lakukan cuci tangan. Gunakan lengan menuju sisi dalam saat batuk. Demikian etika batuk yang benar.